Awe hues a basta amplio el a splica pa con el a yega na su decision. Anto e decision ora ta cu tur hende sa kico e caso ta, no? Esta e tiramento tragico dia 9 di februari, di cual dos polis ta envolvi den e tiroteo ey, y na unda e victima, meneer Lanoy, a bin fayece. Polis a pa bisa mesora kico e castigo ta cu e polis a cu hues a dicta, ta cu e dos polis ta un castigo di incondicional di prison di 3 aña, di cual un aña condicional, cu tambe un aña di temporada di prueba. Si, wak, e hues ta tuma den consideracion tur cos cu tin den e dossier, anto den e dossier ta sali for cu e violencia nan cu e polis a usa no ta necesario. E ta splica ampliamente den su decision tambe con bin e ta yega na e decision ey. Cu e, ja, e violencia cu e polis nan usa no ta necesario. E sali for di e imagen nan cu di video cu ta tini e investigacion cu Landsrecherche a hasi. Anto a base di esey e hues ta bin na e decision cu pa e caso aki, unda un hende a perde nan bida pa via di violencia innecesario door e dos polis aki, ta unico castigo cu ta hustifica esey ta un castigo di prison incondicional. Asina ta yega na e decision ora ey pa bin cu un castigo di prison di un parti cu ta condicional, pero e parti grandi ta incondicional. Den e sentencia cu corte a duna, esey tambe ta un di e puntonan cu, ja, e polisnan aki nan nomber, nan portret ya caba ta den prensa, prome cu e caso cuminsa y durante e caso, ta bira hopi dificil pa nan por cuminsa traha bek. Esey ta un di e circunstancianan cu e hues tambe a tuma den consideracion pa e castigo cu el a duna.